Tuaj saib nyuj saib nraug dua na. Hnub no kuj tsis tau yog vas xaum tiam sis mas hnub vas xuv ces lawv ua ib rooj plig ces lawv kuj cav nyuj saib nraug tuaj coob kawg nkaus li na. Cov nyuj loj loj kuj zoo xwb na. Cov nrau tsiv tsiv xwb na cov nyuj no na. Ib pliag sim no npaj saib seb yuav tso nrau li cas na. Rau mas saib xwb na. Rau tib co nyuj loj loj xwb na, kub zoo xwb na. No, saib saib pliag seb nrau li cas. Cov no mas nrau mas zoo saib xwb na cov no. Nrau lawm mas kwv xwb ntag na, cov no thiab cov txawj txawj xwb na. Cov kub zoo ntag. Zoo nkauj tiag tiag na tus nyuj no, kub zoo tiag tiag li ntag. Nyuj loj kawg nkaus li thiab. Koj nkag los mus ces lawv yoj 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 no ntej xwb lawv tsis tuaj li thiab. Koj nkag los mus ces yus nkag los mus ces lawv xwb ces tab tom nkag yoj yoj. Tib co nyuj loj loj kub zoo ntag cov no. Cab sab mus cab xwb no tus daj no nyob rau sab mus cab na. Ib yog khav khav ntag na cov no. Yog ib pliag saum no tso mas nrau xwb ntag cov no. Kom tsis nrau mas tsis hais na. Tib cov nyuj khav khav na, kub zoo tiag tiag li na tus no. Tsis yooj yim kiag ntag. Loj tiag tiag na tus poj nyuj na. Loj thiab rog thiab. Siab tias kub zoo kawg nkaus li. Pom ces tsis tib li na tus no. Khav kawg nkaus li na. Tus saum no mas saib seb nrau li cas. Nrau mas zoo saib xwb ntag cov no. Hnub no lawv kuj yog cab nyuj tuaj coob kawg li thiab. Tib co nyuj loj loj ntag cov no. Cov nyuj loj loj txawj txawj na. Nrau mas zoo saib xwb ntag cov no. Loj kawg nkaus li. Tus no kuj yog tus nyuj loj kawg nkaus thiab na. Kub tsis yooj yim kiag li na cov no. Tib co nyuj kub zoo ho loj loj ntag na cov no na. Loj kawg nkaus li thiab. No, hnub no kuj yog hnub tshwj xeeb kawg nkaus li, cab cov nyuj loj loj txawj txawj sib nraus tuaj sib nraus ntag na hnub no na. Nrau mas zoo saib xwb ntag na cov no. Tag sim no seb lawv nrau seb nrau cas na cov no na. Kuj yog tus nyuj loj kawg nkaus li thiab. Kub zoo kawg nkaus thiab na cov no. Tib co nyuj loj loj ntag hnub no. Saib tib co nyuj loj loj sib nraus tuaj sib nraus ntag hnub no na. Tib co kub tsis tsiv xwb ntag. Tus no nej kuj pom thiab yom. Ntej kuv twb muab yees ib zaug thiab. Thiab saib ib pliag saum no seb yuav nrau cas. Npaj yim tsis tau pom nrau. Tib co txawj sib nraus, nrau ces zoo saib xwb na cov no. Rau tus no na, tus no haj yam txaus ntshai thiab tus no. Yog ib tug nyuj kub ntev loj kawg nkaus thiab. Tus no mas nrau mas zoo saib xwb los ib pliag saum no. Saib saib seb nrau cas na. Tib co txawj nrau xwb na cov no. Nrau lawm mas tsis hais qhov tsis kwv ntag na, kwv xwb ntag na, kub zoo npaum no. Kub zoo tiag tiag li tus no. Loj kawg nkaus li thiab. Khav kawg nkaus na, tso ces nrau ntag na, cab hauv tshav na. Tsis hais qhov tsis nrau ntag na. Kuj yog tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus tus no. Kub tshaj plaws li. Kub ntev thiab kub ntseg txaus ntshai kawg nkaus li tus no. Zoo nkauj tiag tiag tus nyuj no. Ua saib saib na, tus no yog tus hnub ib kuv thaij thaij pem nkuaj rau nej saib ntag tus no. Tus no yog tus nyuj ej nyob pem zos no los kuj yog ntag tus no na. Zoo yim kiag ntag tus no ces nrau ces zoo saib xwb li ntag tus no. Yog tus tswv tus no na. Yog thov koj tus lej tooj ha. Hais zoo. 76811057. Yog hais ntawd na. Tus lej tooj, yog toob kas hu nrog yog tham los laib na. Tus no ib pliag saum no peb mam tso nrau thiab nrau ces yog nrau ces zoo saib xwb ntag tus no. Qhov zoo saib tsis hais ntag. Yog leej twg tsis tau pom dua rov qab mus saib dua na, peb kuv twb tso lawm. Nrau kwv ob peb teg muaj ceem kawg nkaus tus no.